Raz, raz, raz. Aleksander hrabia Fredro, baśni o trzech baśniach i królewnie. Mrok wieczorny, babcia siwa, przy kominku głową kiwa, nos, okulary, coś pierdoli babsztyl stary. Snuje bajdy niestworzone, o królewnie pizdolonie, o matuli ich z burdelu, opowiada stare dzieje, a na dworze wicher wieje. Młodojebce stare pryki i nastawcie dobrze uszy, bo na dworze śnieżek pruszy. Syn najstarszy miał chuj długi i gruby, na kształt maczugi, a po bokach jego były, jak postronki grube żyły. Jakieś węzły, jakieś guzy, jaja miał jak dwa arbuzy. Ta ogromna pyta stała, chujogromem go nazwano. Pizdoliza nosił syn najstarszy, bo jebanie stawiał wyżej nad jebaniem. I nie było mistrza w świecie, by prześcignąć go w minecie. Cieszą matkę takie dzieci, lecz smuci trzeć, który rodu był zakałą i miał buźkę całkiem małą, cienką i nie palił się do pizdy. Dobrze ze zmarczynej woli raz na miesiąc popierdoli. No i tyle.